PhD پڑھاؤ، انہیں MBA پڑھاؤ، سائنس بھی پڑھاؤ اور چاند پر چلاؤ، یہ شرط ہے پہلے ان کو مسلمان بناؤ۔ قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، نبی کی سیرت پر ان کو چلاؤ۔ Ar fuainore ki cíka foribó? Kuran cíka foribó, nobir sirot ore tarare ki gora foribó? Cíka foribó. Duniyar maze zedún fuain, e Kuran sára elóm zedún asé, e Kuran sára elóm inore cíkite cíkite, asmanor maze tara san ziyán hoór, sanor uore gór bañder. Ite sanor uore gór bañder de duniyar cabaci. Itar baffa zodi mori zagói, ite jonaza fora faribó né, e hotáganor guarantee. E sanor maze zaiyóre gór bañder de fuain báiye, nizor bafor jonaza foraile, honikka e jonaza foribó de yiánore, honikka mani loibo né hosai? Mani loibo né honikka? Ite sanor maze gór bañdí de. Ite zaite zaite sai, soitte soitte san forzonto foóñice goi. Ite tar baf moijje de morar muntu zaiyóre zodi tare imam banaiyóre nomaz foitto sá de óile, honó uggwá muktodiye nomaz foijjon no faribo. Tóile ite zettór elómdar óibo goi, ite alemor muntu zaiyóre, itar elóm ín hazot aibo né? Honódin no aibo. Honódin ai no fare. Tóile Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor maze formar, "يرفع الله الذين آمنوا منكم." Allah Rabbul Alamine insán banai der bútore beggúnottún aró usol tobkar maze musolman ókkolore raikké. Ek lombor tarare raikké, musolmanore raikké. Duniyar maze zedún siyasot gorer, siyasot gorer, zedúne felan gorer, felan gorer, zedúne badcagiri gorer de gorer asé, zedúne hukumot gorer de asé, zedún raza ókkol asé, in beggúne hukumot gori fare de, nangari gori fare de, musolman duniyar uore ziyada asé de tolla, itarar usile fare de. Yar fore Allah Rabbul Alamine arbar formar de, "منكم والذين أوتوا العلم درجات." E mumin ókkolor bútore itarar ottú hodún manúic asé, itarar ottú hodún zat asé, zati boille alem, zati baki alem. Yar baade awam ókkole alem ókkol de bata jore boi. Kiyá? Hoó de huzur, hádis uggwá asé de hoilla hoi no faro. Hoó de, "من تشبه بقوم فهو منهم." Hoó de ze koumor fecon iktiyar gore, kiyamotor maçor maze bóle ibar, ibar fuañti ura guru, ar to mouloir fuañti ura laz nai. Ar mouloir fecon ibar loi hoizo. Sai baluk gore sindilla na haite jubba ga diya hoiye. Jubba iba har fecon? Alemor fecon. Iba bale ga dibo né? Honodin no dibo, no kader. Ito hotá wan hotá hádis uba. Kiyamotor maçor maze ar fuañti ura guru de. Mouloir fuañti ura guru de. Abar ziyar duniyar maze ulamaye keram ókkolore honó ekkán jinis diyóre modot gori no fari. Honó ekkán ate tenge tar hañse zaiyóre ekkán modot goijjé de endilla nai. Yar fore honodin ulamaye keram ókkolor boitókor maze, mojlisor maze boiyóre Kuran ar hádisor hotá fúni de endilla nai. Kintu kiyamotor maçor maze bóle ek Allar bondare Allah Rabbul Alamine zettór maze, sekor maze dóra hái zaibo, ibattún hámaha jahannamot za foribo. Ebar manúic ibare Allah sual goribo de, tui honodin honó uggwá alemore tiya foicá loi modot goijjé de asé né? Hoó de nai. Ate tenge honodin tare modot goijjé de asé né? Hoó de endilla yó nai. Honodin ibar fuañti uçok buçok goijjé de endilla asé né? Hoó de endilla yó nai. Toi ki asé? Hoó de kintu añí ekdin folanar górot, Ulamaye keram ókkolore wazor dawot dile thaimot, ulamaye keram ókkol hána háito boicce de, thaim iyanor maze zettót maze añí gilam goi, añí hoóde ulamaye keram ókkolor fuañti hána háito bowa garai, hoóde añí ekbar zibonor maze ki háiyi? Ulamaye keram ókkolor fuañti hána háiyi. Ettór maze Allah hoilé de bóle, ó banda, duniyar maze tui ettór ekkán ham goijjós de, ar zara añár Robbul Alaminor nozdik beci kimoti, endilla maincór fuañti tui hottá hána háiye de, yiánor usilaye añí Robbul Alamine tor zibonor guná beggúnore maf gorí di, tore hoóde jonnotor faisala gorí dilam. Tóile alemor dorkar kiyá beci né bout beci? Allar nobi formadde, "من أحب عالما", hoóde ze honó uggwá maincé alemore muhabbot goribo, "فقد أحبني", hoóde íbaye añáre muhabbot goijje, "ومن أحبني", zibáye añáre muhabbot goijje, "فقد أحب الله", íbaye hare muhabbot goijje? Allare muhabbot goijje. Aijja añár báiyottún, bóinottún uggwá fua háfez óiye. Háfezor dam dur. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "من قرأ القرآن فاستظهره." Hoóde ze honó uggwá maincé Kuranore foijje, yar fore hefzo goijje, ek nombor maze foron, dui nombor maze hefzo goron, "فأحل حلاله وحرم حرامه." Hoóde fua íbaye Kuranore hefzo goronor baade halal odde halal, haramore, halalore halal mozin soille, haramore haram mozin soille. Hoóde endilla zodi goijje de óile, "أدخله الله الجنة." Allah Robbul Alamine fua íbare jonnotor maze dibo. "وشفعه في عشرة." Hoóde yar fore fua íbar suwaric loi, hoóde tar "في أهل بيته", hoóde tar góttun 10 maincóre, hoóde te suwaric goríyore jonnotot loi zaibo. Hoóde manúic ín hondilla, "كلهم قد وجبت له النار." E 10 zon manúic ínore Allah Robbul Alamine jahannam wajib goijje de endilla manúic. Ó bái, ene zaibo de. Ek góror maze 10 zon family asé? Asé né? Nai, beci maze fañs zon asé de. Tóile ek góror maze uggwá uggwá fua zodi háfez óile, honikka jahannamot zaibo né? Bekkún hoçé zaibo? Jonnotor maze zaibo. E hotálla añárattún e nizor fuaindóre ek lombor maze Kuran foron nan añárálla buli foroze ain. Kiyá? Fua zodi Kuran Córifore cíke de óile, ettór maze bóle maa baf duniyattún furai zagói. Maa baf zettór maze koboror maze zagói. Maa baf zettór maze bóle gunar zoriya jahannamor azabore koboror maze buk gore. Te miyanor maze fuaindór uzu sai sai ere dhak mare. تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو چرا غافل نشینی حال ما؟ ای که بر ما می‌روی دامن کشا، بر سر اخلاص الحمد بخوان. Ó fut, toré faliyóre dhoóñr goijjóm de, tolla buliyóre nizor zindigiré borbad gorí felaiyóm. Tolla buliyóre rozoré roz no manom, zororé zor no manom. Honódin cítkale tor hombol zabai mozidi hombol no zafam. Endilla buliyóre toré faliyóre dhoóñr goijjóm de. Ó fut, aijja mui koboror maze endilla gorí hoctó fom de. Endilla gorí azabor maze mubtala óiyum de. Ó fut, tui molla buliyóre ekbar sura Ikhlas, ekbar sura Fatiha ekka foriyóre mor hañsé ekka isali suwab foóñsasi na. En hoiyóre bóle dhak maribo. Tó fuaré tó sura Ikhlas no foraile, sura Fatiha no foraile tó foribo hontú? Sura Ikhlasot añára Kul huwallahu ahad. Kul hoódde ibár maze kof uggwá asé, kaf uggwá asé. Ar ibár maze kof uggwá, duwá. Uggwár maze dui nukta wala borkot, ar uggwár maze nukta sára kaf. Ere zibá kul asé ya, ibá kulor maze borkot. Kulor maze ki kaf? Borkot. Ibá zodi honikka zodi córa kam mone gorí óre fori óre, Kul huwallahu ahad hoiyé dóri nomaz báñgi zaibo. Ki ói zaibo? Nomaz báñgi zaibo. Kiyá? Kul mani hon. Ó nobi, tuñí hoó. Allah uwá. Uggúa. Onora ekka ekka maitó na. Ó nobi, tuñí hoó, Allah uwá. Uggúa. Kul huwallahu ahad. Eén zodi hoó dóile, kiyá zaibo, ói fare na? Tuñí hoó, Allah ekzon ói. Mane hondilla ói za. Ar sini sama kala haba gori háfelaito hoó de. Tuñí hoó Allah uggúa ói. Hare háfelaito hoó de? Allah re. Mane hoddúr bec somoi ói. Ek wata mane nomaz báñgi óre sóitto sali zaibi. Toi añárattún ín thík gorí óre horitó hoó na ze. Ín cíkon nan, añárálla bóle foroz ain. Toi fuaye, fuaré zodi añára fana ín no forái, abar ziyán hoité, ya añárar nozoror mazé forinna hoité cótani beci deki. Forinna hoité cótani kiyólla beci deka zai, hoiba né? Ya zibá jubba gar di Allar mate. Ibá fojorot to mane zodi hoibo. Kiyá hoiba né? Ar uwántu waz gorí, abar yar mazé gorí de, añí de fan hái. Zibá ya asé, hoiye ki aiye, ín era aga uçá fori zaibo. Ibá bina bozorot dibo no dibo? Ibá nosto ói giyé, no zagói. Añára ya cíkka ete muntu zagile gó gan no dibo Allar mate. Zagile ibá zeto de gar dibo, eto de kota. Untú mari sor cík céc óile, ibá kúli óile ki óile gorai, matto onekka dóre. No dóre. Toi no dóre, jubba bútore, kurta bútore, zagin gar dóre, to zagin gar dóra fore, jubba gar dóra fore. Jubbar mazé dá beci zar, zaginor mazé ki no zar? Dá no zar. Añárattú no, yar nozoror mazé endilla ói giyé de. Abar zar etolla, foriya fuainde zettór mazé, cukkurbar aziz no zai, mogoribor nomaz foriyóre, tin rakátor mazé hoibo, اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ibá forile motor, cótani zin onora beggún dikká óiya, ín beggún yar mazé eriyai dibi. Toi zibáre iskul forór, íte honódin zaiyóre nomaz foríbar baddóta asé né? Nái. Oba zin nái de nái. Ek góror mazé bóle, ere mosjidor mazé gíra diya asé de, gírar mazé goru goillé. Gírossó aiyóre hoór de, "Ó tui imam sáb goru ekká bái do na." Toi íte imam sáb hoór de, "Tui aiyóre loi zas na." Hoór de, "Añáttu mosjidot goittó mon no hoó." Kiyá? Goittó mon kiyá no hoó? Hoór de, "No de, no hoilé de, goru de, goru de tola goillé de. Goru de tola goillé de. Ita salak de tola no goillé de mosjidot." Mahallar mazé, cótor mazé 95 zon benomazi, benomazi kiyá loi yián zano né? Oba, duniyar mazé ze honó uggwá aleme ada fora ók, ek jamat foijje, dui jamat foijje, tin jamat foijje, sair jamat foijje, fañs jamat foijje, ibáttu zettór mazé mosail ókkol ibáttu loi atu zagói. Íbaye 10 bosór no, 20 bosór no, 30 bosór no, no foijje, 40 bosóror mazé aiyóre, óra ataror mazé aiyóre, 24 gonta mosjidor mazé házir táke, táke né no táke? Táker ká, ibáttu mosail monot asé. Íbaye nomaz forer de ibár mazé Allah Rabbul Alamine kobul gorá fán gorí forer. Añí done nomaz inore cíkiyóre no fori. Inor mazé zehetu mosail asé, inore no zani. Endilla goríyóre zettór mazé añárattú nomaz forir, añárar nomazor mazé moza no aiyér. E nomaz yián Allah zettór mazé kobul no gorér, nomazore monottú foitto mon no hoór. Endilla ótte, Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formar de, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ene hoicca nai, gura nai, endilla gura nai. Fottí ekzon zara no zano de asó, itara zara zane de asé, tarattú zaiyóre fusár lo goi. Tarattú zaiyóre ki goró? In Allah hoór de. Kiyólla fusár lowa foré de, إن كنتم لا تعلمون. Tuñí no zano de tolla. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar de, "فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد." Yián or mazé ekkán gótona asé hádis ibát. Hozorot ei Iblis ziba asé bóle, Allar nobi hádis or mazé formar de, "فقيه واحد", uggwá fekar elóm zane de uggwá foriya fua. Óde ibáre bóle cóitanottú dúar mazé felaité eddur muckil, eddur muckil. Óde 1000 ba abedore cóitanor dúar mazé felaité bóle. Óde endilla gorí ore hoctó gorá no foré, uggwáre zendilla hoctó gorá foré. 1000ore felaité, abed hoó de haré hoó de, abed hoó de, óde يصوم النهار ويقوم الليل. ويصوم النهار ويقوم الليل ويصلي المكتوبة. Óde zibáye raitor uore tahajjud nomaz foré, dinor mazé ruza dóre, endilla Allar foroziyat zedún asé beggún goré, dine raite 24 gónta Allar zikiror mazé táke, kintu manúic ottu ki nai? Ki nai? Elóm nai. Endilla 1000 ba abedore bóle jahannamor mazé, dúar mazé felaiyóre jahannamot felaité endilla hoctó no. Uggwá fekar elóm zane de zibá alem asé uwá, ibáre bóle felaité ettún aró beci hoctó. E zoto mazé hadis ibá mani goríballa Iblisor guragin bóle boro sábore niki. Boro sábore hoó de, huzur, hoó de Allar nobi hadis uggwá endilla hoiyé de ibá keén? Hoó de tuáñra no buzíba. Ar hoó de córo dinore. Tuáñra no buzíba. Tarare ke buzáiyore hoó na. Tuáñrattú zodi buzá foré de óile, bazaror mazé zedún manúic asé, beggúnor hañsé zaiyóre ekkán sual goríba. Ki? Allah Rabbul Alamin duniya yiánore uggwá dimor bútore gólai félaibo na, Allattú takot asé, buzá foré. Bazaror mazé awam manúic fottí zonottú uzar lor, fottí zone duniyar uzar basa, dimor uzar basa, báfite báfite lastottú juab de de, Allaye duniya yiánore dimor bútore gólai félaibo. Nauzubillah. Allaye duniya yiánore dimor bútore gólai félaibo. 1000, 2000, 3000 maincé juab yián diye. Ebare Iblis aiyóre hoó de, huzur, añáráre to manúic ókkol beggúne juab de de, ek dimor bútore bóle duniya yiánore gólai félaibo. Allattú bóle takot yián nai. Óde zaiyóre folana mosjidor imam sábor hañsé zaiyóre hoibi de, ó imam sáb, Allah Rabbul Alaminottu cókti asé né, takot asé né, e duniya yiánore uggwá dimor bútore gólai félaibo de endilla. Zettót mazé bóle imam sábore hoiyé, imam sábe hoó de kun fayakun, zaiyóre tor huzurore hoibi. Hoó na? Cúde kun fayakun yián. Ebare zettót mazé Iblis aiyóre hoór, hoó de huzur, añáráre de imam sábe cúde kun fayakun hoiyé, tar kessú no hoó. Hoó de tuáñrare hotá gán hoi diye diya. Allah Rabbul Alaminottú en takot asé, en takot asé. E duniya yiánore boniyóre dimor bútore gólai félaibo buli hoiyé de. E hotálla Allar nobiye, فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد. E hadis ibáre boyan goijjé de, zedún bazaror mazé 300, 400 maincór hañsé zai, 1000, 2000 maincór hañsé zaiyóre sual goijjé de, ítara tuáñrare ekkán juab diye de, keén hoiyé? Allah Rabbul Alamin duniya yiánore dimor bútore gólai félaibo hoiyé de. Ítara beggúnore Allah Rabbul Alaminor kudurotor mazé cók goijjé. Ítara ki goijjé? Cirik goijjé. Ulamaye keram ókkol zibár hañsé zai tuñí fusár loiyó, íbaye tuáñre tar bála goríyore juab diye, sóiyi gán juab diye. خدا وحدہ کا نہیں ہے کوئی نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Allah sailé fare. Tóile e hotá gánor elóm yián alemottú asé né awamottú asé? Yar fore bóle buzurg e Iblis aiyé. Ebala yar fore arekkán giya goríyore dahá de. Óde folana zagar mazé uggwá 500 bosór ebadot goijjé de uggwá buzurg asé né? Óde asé. Óde ibar mazé e abedore añáttu hondilla goríyore asani sáte dúar mazé félai fari yián sabi né? Óde sai, zaiyóre Iblis zaiyóre bóle, era añáttu buzurg sábe niyot bainde, Iblis era añáttu bainde. Íbaye ecár nomazor mazé 10 minitor mazé 20 rakát fore, Iblis dui rakátor mazé fojor azan dibo. Kiyá? Íta to dóra dóra kessú no lage. Ela buzurg íba buzurg to bái dibo. Háttu. Iblis to. Iblis zettót mazé ecár bade niyot bade de kota ho, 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 te kiyá gore de? Fojor otto. Iblis tún duniyabi elóm, ahérator elóm. Zedún Allaye duniyar mazé elóm bair goijjé, beggún Iblis ottu asé. Endilla elómdar Allah duniyar mazé honikka no bana. Ela ite Kuran Turan foille ken foribo lage, ek hotar maze ek hotom Kuran foribo. Ela buzurg óiba agote añáttu fisa utte baito óibo. Fisa ora aye hode, fisa añáre ekka buzure bait goro na, añí yó zene ek hotar maze ecarottú niyot bandi fojorottú masala mile fari. Iblise hoto hoto bait dito hoto añáttun tinnan corot ore tottú fura gora óibo. Howa. Tinnan. Hode ek lombor, tinnanor bútottu hon ekkán goille óibo. Tinnan gora no óibo. Tinnanor bútottu hon ekkán goille óibo. Hode ek lomboror maze uggwá maiyafuare tottú zana gora óibo. Tui bana tore ki goraiyum de? Bait goraiyum de, en bait, tui ecarot niyot loi, ekbar ki salam dile faribi de, fojorot. Iba iye ulamaye keram ókkol fúinno to, zena gora kobira guna, zena no goitto no, Allah ye Kuranor maze zena hasot no goitto, hoda aya no fari. Tóile yar no faribi. Hoda tóile ar, arekkán óilde uggwá manúcore kotol gori faille, yar fore tora bait goraiyum. Hoda yar no faribi. Yar fore hode in tinta faille thík asé ni? Ek golof nica hái faribi né? Hode fari. Ek golof nica háile ki óibo? Yar bade hísab boni zaibo. Ebala Iblise loi giyé huzurore. Loi zaiyóre duan ekkán loi giyé de maiyafua uggwá nica boiye. Ela golof uggwá nica hádi tara zane de bála, añára to zibonor modde ki dóri ki. Nica hádi tara to bála bála abar bála no aze. Ebala zeto maze buzurg ókkole golof uggwá diye, iba hábar tara ar uggwá tala cúru de. Tainde, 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 tainde mata mara ói. Ela deke de muúntu hare. Maiyafuare. Ela ita to nica háile ma to foriso no táke buli ar, ita maiyafuar foriso táke na, maiyafuare to zodi zena gori fele. Ebala zena zeto maze goijje, Iblise itara hoto abar tui goijje de hamán de cúndor no, tui tor ko hisab, ya tui ki goilli? Tottú zodi basite mone hoto ibar koto gori hobor utor garai de faribi. En zeto maze hoiye, ibe bala suri dile manúic mari fele, maiyafua mari fele. Mari fele hobor utor garai de. Ite zai ore girostore zai hobor utor de, tuáñr dorbar folana buzurg maijje mari, hoto folana zaga mari garai fele, tuáñra zaile tuáñra zaibo. Tui hobor hoibo diya. Iblise. Ebala zaile tuáñra zaile bora zaga namaz mai. Ela buzurg dóri ore thangi fele. Dina din bor baijja giyóre ratiya matá uore mikká gori di, matá uore mikká gori diyóre, uore mikká thangi giyóre di. Ebala tuáñra dite Iblise daraga boni giyóre gi. Daraga boni giyóre zaiyóre hoó de, buzurg sab, ya to basibar dai suro no dikir, tuáñra fáñsi dibo mal lage. Kotol, tuñí de tuáñra manúic kotol goijjo, tuáñra fáñsi dibo lage dikir, kintu nai, thana iyanor boroniya, tuñí zodi se hoile añí tuáñre surai faribar rasta ekkán asé. En, tuáñra buzurg to abar tor bor dóri, ator dóri arekka surai dise na. O dórile no óibo, ator dórile no óibo, tor to ekkán ham gora foribo. Yián ki? Tui matá uore zukai ere aró bosói zaibo. Toi añí tore ki goijjum de? Surai. En, tuáñra to hoiye basile, abar iman timan ani ere musolman ói diri. En hoiye bosói zaibo gori bari. Iblise tuáñra maze nele nele tara roddo zala ekka taratari fáñsi dewa lage. Ita tu ziyán lagile na fai fele. Toi ibar 500 bosór ebadot hajot asé né? 500 bosór ebadot inore rakí kiyá no fare? Elom no diya tolla. Elom no diya tolla. Ya abaze honikka roze se bura hale tin sile. Abaze sila asé na? Oi, hoto niyot goijje, ek bosór Ramzan zaibolla. Ita Ramzan mane sila zaile, ya abaze sila ko hari ora abaze. Oinno zon juma foitte aile tarare mana gorí. Hoto tui hono no, hoto juma foitte aile aijja cukkurbar no, hoto jumar nomaz fora foroz no, tora don no. Ya, fotwa kashi giyé, sila gori. Jumar nomaz foroz no, tora don no. Hakikotor maze jumar nomaz foroz no, tora don no. Ya sila gori, tui kashi giyé. Foroz nomaz bad dile, bad dile, ki bad dile? Jumar nomaz bad dile. To abar ki hoil añára? Zettót maze Allar bonda ókkol bóle moutor cómot aái zagói. Moutor cómot zettót maze aái zagói, Iblisor samne aái zagói. Iblisor zendilla, etolla ziyán maze bóle Kuran fore, Allar nobi formade, "اقرءوا موتاكم، اقرءوا سورة ياسين على موتاكم." Hote zettót maze honó manúic moribar to, tuáñra taratari maze sura Yasin telawot goró. Kiyá? Yar te Iblis dure zagói ban. Kiyá? Iblis tuáñra maze manúic ókkolore aiyóre dawot de de. Ó bazi, tui bout bosór foijjonto Allar ebadot goríli, Thenor mazé aiyóre motor mazé manúic ókkolóttun en ekkán hoctó aiyé dé. En ekkán motor hoctó dé yián duniyar mazé ze faiyé, íba abar duniyar mazé wafes aile fare, zodi ze aibá tui buli óre, fottí zone manúic to baze ze gori fare gori gusto diyóre, ekkán abar rasta gori gori, motor halot beci háraf. E then yiánor mazé, tui engori Allar ebadot goríli, tor motor mazé Allah engori to hoctó de, Allah ibáre no mane de kene de, añí hoddé yián gor. E hoçé mazé, motor, motor. Ebela manúic ókkol zettór mazé bifotor mazé fori zagói. Abar ziyán Rohingya koume zibonor mazé nizor zobin dóri bafe ure binor mazé wa al gore de, e alor mazé bal loi zaibolla honikka hoile asé né? Nai. Zaga yiánor mazé hoór ká, zolbar mela sorikká diye, mojburor mazé bazi diye de. Beci sa mojburot bazi diye de. Tiya foicáre mojbur óile bazi diye de. Tui ibáye yián goré de mojburot bazi de tola. Zibáye motoror mazé fanit tiraile mori zargói, motoror mazé bátor buk loile mori zargói. Ibáre zodi se saite niye hotá yián hoó dóile, ibáye Allaré mone rakíbo na? Íba to Allaré mone rakíte, íba to elóm yián zani tar foribo né, yar mazé aiyóre motoror mazé hoctó faiyum, e hoctor mazé aiyóre Ingilice e óibo, e hotá gán ar to buzite elóm no laibo né? E hotálla añára háli eke ek lombor mazé nize ze dur bari dur elómore cíkibálla buli kucíc goríyum. Dui lombor mazé nizor boyos óinore, abar nize ze Kuran Córif fori no farileyó, nize ze se alem boni no farileyó, nizor fuaindor bútottun bála sair, ya to bari bála no de. Etolla ítara ze fuaindore baade, dana moktob de, modorasa de, íba ítarar mazé ziba, are sori gorí faribo de. Ya ítara bout bari kiyamot zagói. Ore zorbar bout mazé babe de abar ítara zodi bout dile de faya to górot tala buli hodo bala. Ya bole zama dite no sa. Ya, mone banati bekkún attu de. Ek lombor mazé nizor fuaindore nize cíkiyum de cíkiyum. Dui lombor mazé nizor fuaindore age Kurani elóm cíkai. Kurani elóm cíkai. Hádisor elóm cíkai, masail elóm cíkai. Ín bekkún cíki ói baade añár fuare 7 bosór, 8 bosóror mazé, 10 bosóror mazé añí zodi se ekzon gorai, Kuranor masail ókkol cíkai baade zodi se añí ebbe modorasat dibálla no hoi, yar baade duniyar elóm bekkún boro ói, ítattú kintu nomaz kalam forte cíka no foribo na. Honnán mazé ki hoó foribo, ki hoile ki betal óibo, yián tattú zana no foribo né? E duniyar elóm óile fuaindore cíka foribo. Abar ibá añárattún aziya ken kodo sóiya elómor. Góror mazé ancto kelas forot dite 500 tiya dóre beton mace, mastor ola, 10 kelas forot dite 1000, ancto kelas forot dite 500, mottor mazé to forot dite bole 50 tiya no. Ken añárar giya? Mottor mazé fanna fora dibar dam 50 tiya dóre uri de, ibar dam hoto no fare né? Imam Azam rahmatullahi alai. Ibar uggwá fua Hammad hoi uggwá fua asé. Ustador name nam rakkíl de, Hammad. Imam Azam rahmatullahi alai nizor uggwá ustad asíl de Hammad, ibar to 23 bosór bana óiye. Ho bosór? 23 bosór bana óiye. E Imam Azam rahmatullahi alai uggwá fuar nam, ustador name nam rakkíl. Fua ibare mottor mazé gosái diye. Ek háfta fore góror mazé zettór mazé giyé, huzure bole fuare hoódde, "Fut, toré to mottor mazé gosái dilam, mottor mazé toré mole ki bana bana sai gosái." Fuaye bole cúru gorí, "Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Ibá buzí. Baade sura Fatihar dam hoddúr no zane né? Ze hono to sura Fatihar ekbar foribo. Allah Rabbul Alamin asmanottú kitab nazil goijjé de 104 gua. 100 howa? 104 gua beggún dóri foille zeddún sowab faibo, cúdu sura Fatihar foille zeddún sowab faibo buli. Alhamdulillah. Ebala zettór mazé fuaye sura Fatihar fori furaiye, Imam Azam rahmatullahi alaihi céri ekkán leker. Céri mazé leker de, "Huzur, añí onottún maf sai, one zeddúr hók añáre adai goijjó, zettór ehsani añáre goijjó, ettór ehsanir bodola añí Imam Abu Hanifaye di no farir. Añáttu zodi se aijja zodi añí Imam Azomottú zodi gura duniyair malik óitam, ei duniya yián tuáñre añáre ehsani goijjé de yiánor bodolat táiyore de felaitam. Kintu añáttu zettór mazé nai, mor áttor mazé uggwá 1000 tiya asé. 1000 tiya uwá tuáñlla buliyóre, ehsanor bodolat tái dibálla buliyóre, tuáñr hañsé foóñsai, tuñí ekká gorí kobul gorí loiyó. Ebare zettór mazé bóle huzuror hañsé, moktobor huzuror hañsé cíçi yián foóñsé, foóñsé ba taratari bái bafir de. Imam Azom rahmatullahi alaihi eto boro uggwá imam. Ze zomanar mazé Imam Azom rahmatullahi alaihi duniyar mazé asé, e miyanor mazé gura duniyar mazé ibarottún boro alem accíl. Iba zettór mazé bóle Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre, e Allar nobir rouza atahar mazé zaiyóre, "Assalamu alaika ya sayyidal mursalin." En hoiyóre bóle zettór mazé salam diye, koborottún Allar nobiye awaz diyóre dhak mariyóre hoódde, "Wa alaikumus salam ya imamal muslimin." En hoiyóre dhak marile Allar nobiye ziba awaz bair goijje, kitab ola lekédde, Imam Azomor dháke zedún manúic ókkol asé, óde beggúnore hotá yiánor goba diye. Ettór uggwá aleme añí aijja keén goillám de, ettór ekkán ibare ehsani goijjé de, yiánor mottó tahkik gora foribo de, Abbas Ceri ekkán lekédde, "Huzur, añí onore ettór ki ehsani goillám, ze ehsanir bodolat tái gura duniyai tuáñre diya forer?" Ettór mazé huzure formadde, "Ó imam sáb, ó moktobor huzur, añár fuare tuñí sura Fatiha foraiyó de, yián more ettór ekkán ehsani goijjó, ettór ekkán ehsani goijjó, ze ehsanir bodolat tái añí zodi gura duniyai tuáñre zodi de felaitam, óde sura Fatihar ziba alif hoiyóre lofzo asé, alhamdur cúruttu ziba alif hoiyóre lofzo asé, ei alifor borabor no óibo." Cúde honnán óibo de? Alif to, aijja bazi ókkol añárar akol hondilla goríyore, ó bazi ókkol añárar akol mori giyé sóna, bale kam mazé mela gorer, zor bare lamai der, futolla boane de, zomana ibar mazé aiyóre céri bare no barer. Ó bazi ókkol ekkán céri 50 tikka, 100 tikka, aijja bollokor mazé fottí gór gór ekkán ekkán céri dila, kintu fañs wokto nomaz foredde ze imamor fise, ze imamore muntu diyóre fañs wokto nomazor adai gorór, ze imamore muntu diyóre cukkurbare jumar nomazor adai gorór, ibar ekkán céri no dila, de na no de? No de. Óikka zodi sual goille, óre uçá fañs wokto nomaz foredde folana imam sábor fise, fañs wokto nomaz foredde cukkurbare juma adai goredde imam sábor fise, ei imam sábore kintu céri no dili. Kintu juab ki de fare na? Óde bazi añár góror mazé zin dawot di manúic, í beci dami manúic, izzot wala manúic, corafot wala manúic. Izzot wala, corafot wala manúic. Ere zodi se imam sábor dóri uggwá niroc manúic añár mojlisor mazé aiyé dóri, añár ekkán izzotor háni no óibo né? Keén hoiyé de buijjó na? Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, "إن فضل العالم على العابد." Ete bal manúcor hotá bad do. Allar nobi formadde, alemor fozilot abedor ottún, abedor tofsir bole buijjí. Abed tará buijjó de né? Ar alemor fozilot, alemor fozilot abedor ottún óibar karone. كفضل القمر ليلة البدر. Ar zettór mazé 14 din na 14 tarik raitor mazé, san zettór mazé fuan mazé aiyóre foóñse zai, على سائر الكواكب. E 14 din sanor muntu zai, asmanor mazé kuthi kuthi tara asé de, e tara ín andár óile holak gori faribo né? Tara honikka gori faribo de asé né? E tara ín fottí din uçé, 30 dine 30 din tara ín uçé. 14 din san zettór mazé belki goma zaiye, temiyanor mazé honikka ye temra loiyóre, honikka zurmi lagaiyóre, honikka tarar fuorore dai bari gori asé né? Asé né? Nai. Allar nobi formadde, añár alem ókkolor fozilot abedor ottú hoddúr óibar né, asmanor mazé zedún tara asé, ín beggún abed, ín beggún asmanor mazé uçér. Duniya iyanor mazé tara ín beggún asé. Kiyór tara ín? Abed ókkolor tara. Óde zettór mazé uggwá alemor Sanor fóñsottor mazé bair ó. Gura duniyar mazé zedún abed ókkol asé, ín beggúnor for ziyán asé yián, 14 dina sanor muúntu zendilla tarar for no aiyé, óde endilla uggwá alemor soman gura duniyar zedún abed asé, ín honodin ói no faribó. Aijja Arkanor musolmane góror mazé mela gorédde, e melar mazé ulama ekram ókkolore dawot no dedde, nizor izzotor háni óibo hoódde, nizor sommanor háni ór buli hoó. Ó Arkanor musolman ókkol, tui e hotágan buzí no de, tor kualor mazé hedayot nai, tor fuaindor kualor mazé hedayot nai. Kiyá? Zehón uggwá aleme, zehón uggwá maincé alemore hísab goribo, tui dawot no de hísab goríyore, tui aijja ceni no de hísab goríyore, tor melar mazé hána háito no de hísab goríyore, tui zettór mazé endilla goródde óile, tor kolbor mazé alemor ehanot zettór mazé goribo goi, alemor hísab zettór mazé goribo goi, tor lota cíyoror mazé uggwá sóiyi alem zodi uiththó sádde óile, honodin Allah Rabbul Alamin uiththó no dibo. Uiththó no dile keén óibo? Ze handanor mazé alem no tákibo, ó bái, cótor mazé 95 zon biyadob óibo. Óine no? Ze góror mazé alem nai, ó bái, alemor torbiyot zettór mazé no fa, fuain biyadob ói zagói. Alemor torbiyot zettór mazé no fa, ítara góror dorbar ze góror mazé ane, ítara góror mazé zedún morot fuain ókkol, maiya fuain ókkol, e maiya fuain torbiyot zodi lodde óile, beggún hálak ói zagói no zagói? Zagói de no né? Balok zorba, íbare ahlak no cíka, íbaye bafe fua zodi se alemor hísab goródde óile, maye zodi alemor hísab goródde óile, endilla goróttun honodin zorba biya no goijjó. Kiyá? Zorba íbattun zibonor mazé uggwá sóiyi alem zodi tulto sódde óile tuli no fariba, tuli no farodde óile tuáñr nosol borbad zaiboi. Kiyá? Ahéri zomana íbar mazé bazi elomor zodi se, sibiyar zodi no dór dórile, tuáñra Islam dórmo basai no fariba. Kiyá gura duniyattú no bazi elom inore. Ó bazi elom sára manúic zara asé, ítarare basi basi ore aijja Kanada, Amerika loi zar goijje, Australia loi zar goijje, kiyá loi zar goijje? Elom sára manúicore ayacir mazé zettór mazé félai dibo. Ítarar nomaz hoçé zaibo hoi no faribo, ítarar ruza hoçé zaibo hoi no faribo, ítarar forda hoçé zaibo hoi no faribo, ítarar lazottún duniyaré en muhabbot goribo, en muhabbot goribo, en muhabbot goribo. Ahérottún motor ottór mazé ítara iman nan áraiyóre moot óibo. Etolla buli ólo, Arkanor musolman ókkol, fottí góror mazé uggwá alem banaibálla cesta goró, nize alemore muhabbot goribálla cesta goró, nize alemore modot goribálla cesta goró. Zodi se añí zodi dur gori no failleyó, añí alemor boithokor mazé, zettór mazé alem ókkolor mahfil, zere Kurani mahfil, zere hadisor mahfil, ze zagar mazé ulama ekram ókkol boiye, tarar sohbotor mazé boi dóile, sohbote tole tura tole kunad, sohbote sole tura sole kunad. Óde bála maincór sohbotor mazé boile tui bála ói zaiba goi, bura maincór sohbotor mazé boile dóile tui bura ói zaiba goi. Etolla bála maincór sohbot zodi tui to mone dóile, beggúnottún afzal sohbot óilde ulama ekram ókkolor sohbot. E hotálla, añára fottí ekzone ek lombor mazé nizor fuaindóre Kuran foraiyum, dui lombor mazé nizor zeddur añárattú masail ókkol lage, ó bazi ókkol, añárar zindigir mazé elóm nai de etolla ki ki ói zar ki nize to no zani. Ke? Góror mazé zorba diyo, zamai uggwá, ó bazi, bourottú aniyóre, ó, góror mazé raikké de zamaire, raké né no raké? Yá góror mazé háli ókkol asé né nai? Asé. Córiyotor mazé hodún jinis ekkuwata abodi háram, zibonolla háram, biya gori no faribo. Hodún insan, hodún maiyafuain zibonolla biya gori no faribo. Hodún morotfuain maiyafuain zibonolla biya gori no faribo. Ar hodún asé de biya goille ar zonolla hóti ói zaibo. Ar zonolla ki ói zaibo? Hóti ói zaibo. Zendilla, ó bazi, góror mazé zamai uwá, ó rottún, biyarettún aniyóre tuáñr góror mazé raikkó. Tuáñr to zorba juwan asé de háli ain, ítara loiyóre bonaile mate né no mate? Matite matite bout zagar mazé hála bonai, háli bonai, ó bazi, tallukat óiye né no? Ó bazi, ar mobailor mazé bout dóilla hotá ókkol no soler. Ebela, ere ya buzé de, ya, óre tarif goré. Hóde, añáttu fuain biyai diyum fuain no. Zamaiye na hóde fua dóri de. Hóde bolke hóde añár fuain dóttun ar beci zamai. Kiyá? Hóde ite hóde añár fuain dóre hóde tar bóin endóttun ar beci sa. Ki tar bóin endóre beci kengori saibo? Cúndor bóin endóre sai fare niki tori óre to sai faribo. Etolla tori óre beci sa diri. Ebela íbaré loiyóre hono dhaktar hána de beçai, marketor mazé de beçai, háli banai. Endilla dóilla fodilla zagar mazé zane no zar, mobailor mazé taallukat óne no ór, hono mojlisor mazé bonai ókkolor fúañti, bonair fúañti ókkol asé. Abar ze háli re tal zobin dóri re bonai ókkol larer. Ene hoódde bonai to uzal to duda, tui zo uru zai ru duda, uggwá no duwa bái. Ibare biya goijje sola, ite hoódde bana ze zira ce dire biya gori. Ela háli to uzal tal zobin, bodai hoódde no ne, hoódde añí hoódde ze dine to hoódde bodare dikki dine to taile hoódde añí biya gori. Córiyotor mosala de amar biya ói giyói, fure abar sara ói giyói. Keén óiye de buzó na? Hálir biya ói giyói, fore abar ki ói giyói? Sara ói giyói. Ín abar de alom de tola hamin gori fele de, cótor mazé 90 zonor góror mazé dila no ya. Toi elóm dorhari né ki no? Ehón tolla Kurani elóm, hádisor elóm, añára ze zeddúr fari eddúr cíkibálla cesta goijjum. Allah añárar ókkol formar, میں یہ نہیں کہتا انگلش نہ پڑھاؤ، میں یہ نہیں کہتا انگلش نہ پڑھاؤ، ماسٹر نہ بناؤ اور ڈاکٹر نہ بناؤ، مگر شرط ہے پہلے، پہلے ان کو مسلمان بناؤ، اسلام سکھاؤ، قرآن پڑھاؤ، اے نبی کی سیرت ان کو پڑھاؤ، نبی کی سیرت پر ان کو چلاؤ۔ Agottú ek lombor ham yián. Allah pak añára beggúnore, ei nizor fuaindóre Kuranor de, hádisor elómore cíkaibálla, nize zeddúr fari eddúr cíkibálla, ar ulamaye keram ókkolore muhábbot goríbálla Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.